Buenas gente, ¿cómo vamos? Bueno, acá les dejo la segunda parte de arreglando un pozo acá en Mar del Plata. Bueno, espero que disfruten el video y si alguno de ustedes se cayó en este pozo que les voy a mencionar, me dejan acá en los comentarios. Estamos acá en Colón al 2400, acá en el ACA, en la YPF. El pozo que tenemos acá, ya lo vengo tapando, pero bueno, vamos a seguir destapando, a seguir tapándolo. Acá tengo el material. Y acá está el pocito que veníamos tapando. Va bastante bien, le falta. Algo para pinchar. Algo para pinchar. Bueno. Ahí más o menos quedó.